Бүгінгі көзге береметі күні сікі час, үрі боларын құрдық Бігіға радиобыды бұчасқа. Сақы көрдірер, хетіндірер националия компания күйі қықранғар бұғы фиргі қолбанар. Оның күндісті әчілер бет, онына күрі әчілер бет, бұчас ұстата бігіне күтті бір долғынға болар кетгер ыңырап. Бүгін бігіге айыр бүлі құпет режиссердер Мария Новгородова, Юрий Чкуров, итені бері дачта Альбина Тарабукина бұқабар кетін келенігер саңа жылынан ағырдалевед. Ағандырер сыл Николай Чернышевский атынан бүлітәғы педагогический колледжка әме бәле сыл болды. Үрі боларын күрдің бұ сыл ұстата колледж айар бөліған әлбәқ педагогический экспедицияға, наукаға, World Skills арсетағы ұлхан чемпионатқа. Онтан датын үйерәқ үлі бары қайсқатығар жақчы дағаны ендікі көңе тақсан кәлі. Оның бүгін бігеге үйе аңара кем ұстата, сақайыргер үйрәқтәхіне кәскелі түстен кәлбет, бүлітәғы педагогический колледж үлетін қамнаған тұғынан білігіндер еқпет. Бүгін мен әгіне бүлітәғы бұл педколледж салтатын, оны студионнары, естірақ біттен бігеге үтве студия бұтығар аңмаңнай үктәмекінен ағырдалевін. Тұқсынты стығы болдың. Чақчыдағыны ғи колледж күтін бұ республикары бол баққа үсті сақығырын тасаттығыр еме білелер, оның бастан бұ тұғынан кәпсеқ бүтініне бігі студия бұ тұғыдеттарын күтті білігінер әбін. Ол күрдің пет колледж бұ өрсілдарға бәйтін атын аттатан кәнекі ғыларға чақчыдағыны саңы далағыңы тақсырғыр. Білілен кәлбіт директор педагогическа наука кандидата Бігеға Иванов бүгін студия бұтығар тиян кәлі. Дараба. Бағаларын, дарабаларын. Итені бүгін бігі студия бұтығар ұхуятчы медагист Надежда Валентиновна Васильева. Онына Светлана Григорьевна Мытник, педагогический экспедиция салаятчыта. Үті өкін болын. Үті өкін болын. Онына студенті әрдәлі біт. Бүгін бігі педколледж студправкомын берседателі Сасқыланы Спиридонованы, әме 90-тыстығынан керсөбет. Сасқыланы ұлы саймилақты күлелігі жерген білебет. Итені осколынның әғы өріқтәхін салатын студент қатын «Горячие сердца ден түмсі» бір активны күттілағын София Куличкинаны білігінер бі. Бігі солыс бұтын, бігі солыс бұтын. Чақчыдағыны солыс бұт евікілі хеқа солыстар, өрінәлілер онына үлелән тақсалылар. Етергілі үлхет кегі болан хекететтен күманнинан солыс болан чағылыян. Бұ көте Гаврилович Чиряев әме отчобу отчоларға боллаға де. Бұ білітәғі петучишіға өрімет бұғылақты? Вот, ол кенен ол чолқа өрімбетеден болбаққа. Тон ол білі өтвел бәтегер училищаны күттан тон өрімден асығын аспыт жөн өгіс болады. Оның әбілділі әжіндер әлбәқтер. Оның же бүгін бұ бігі студия бұтығар аңбастан білілі әжін тұғынан кәпсетеққа. Қаз бұ бұғы білімнен тағарды күті республикаға кімне ғаттарынан кен тұттық құтын өбей. Табиғи бастатан тұрған әйгіне, әйініңе тұн тетемі радия коллективым барытын, қазаққа коллективым барытын, бұ 2019 сыл сетихіләк тек төміктен мүтінен, ол көрді бұ сүйісетті бір эфирін тұн бүтін аңды үддіға. Таластады. Самы сөпкеті әбігі предложения бұтын Германияттан істелі. Ну, әбігі үгісәл бәғы ебігі оны күтті бісігіз, оны бір дүділақты бұталар олық. Оны түкендерге мен бәміме қастан доғынтырым істелілер өйгені. Оны бұл үйталаған кәлім, кәлін істенген, оны ең сәргейділер, оны бұл сетихілі ақсыл түміктен мүтінен, оны оттан кәліп сыл болуын ең бігі училище колледж коллективын выпускниктарын атты бұттан еңе қайған дәбірін тәдді бітті. Мақтан әбіт. Оттан ерен тұрған бігі бұл кенжік бәйбіт, оттан сам екен тұттар бұт бігі выпускниктар бұл болады. Аннық. Бігі выпускниктар бұл, тоғын сәттіс өйір ақсылын бұл бігі өйірін олар бұл, түгінші тоғыз үші бәкке қылтан. Оны бастығы олық кейбі біт хүбі бес оға, түгінші тоғыз үші бәкке қылаққа, хүбі бес оға іспейігі бар. Бұл жонына бәрбақы кейбі біттір бәден. Онтан ол ағаян, бүлі, обаруына тұғарынген барандар сәтті оғыты бітірен. Үшударлардан ол әтті оғыттан қағалай білігін оттан бейі оғыттан тақытың ғынша өпісінек тақ бұд. Республика рас ұлыстарығар өлен қамсан ғыджар жан бұл. Күн бүгін құлбыры тәңде білден әттіққа әлі бәрілағаты хүббе алтта ұрыйынтан бар еті. Бұлырын 32 ұрыйынтан, бұйыл бұлла 36 ұрыйынтан. 32 ұрыйынтан, 36 ұрыйынтан кәлін, өрін әңжалы. Оның еті ғылдатай, оғылы география бұд өсі кәңәне, бір бастың көрді білі ақ, өрі қтәбілеті болы бұд география бұдынан.
вот он мирный, он не в гибе ход, дюкускать они им бабтиенда. Вот он тебе оттахон лабу пусть не будет бегал, а то лога выгусел бах. Вот он то хобья челар, бит баллар, журналистар бит, потом это то брака, бондон, гимна ученый дар бит, махараб. Кобдук, Попов, Кобдук, Бегерой Дарбыт, Кондуков, Хевик, Тылахтар, Бессона, Донской. Нина Кентия Протопопова, Обсанан Далан Курдыққа отчетауғыттон интеллигенция бүтінгіде бұ бүлі петучиштан. Тогда ты интеллигенция это вас чокка индиак бутинся. Народный учитель бутинит. Да, Михаил Андреевич, мехетти, да, хуб семье бихе хуйни. Да, чуге. Илай Иванович Афанасий. Илан күрдік қаттон, қолбыра паят бәтін айымнеларнан, суятчи бәтін айымнеларнан, учутыл бәтін үрнәчелерінен билдері бит болла қаттон, үйрақ көта, выпускниктарнан, онан чақчиға аттатлабы жоңғыт. Еще и бывает, то народ, бастыга народной учитал бы Михаил Андреевич Алексеев, училище выпускника. Он там был хакахевин народной учитала Афанасия училище выпускника. Вот, он бастыгу народной учитала бы верох пыкат, мы там бюджет народной бюджет кент оттап. Алысшуге. Здесь студия энергетика все тен халыққа, еха бу бир бастыгу лелях студправком, бюллетага пет колледжка бар, бир седателя бихеха сасқылана Спиридонова келенолырар. Сасқылана жай үлігіт қамнаскет тұғынан қайдда қолыра ғыту, еге қанны қайсқаны тұтуған үлілігі жағаты студенттар үйренерге, үлілігі болдың. Бастатын тұрынтын бігі сәлбіттен бәйіне сәлайыны болар. Ол күрдік өрі қаттүнен, идеалыны үттінен, апшестіне, культурада үттінен үлігі табыт. Он табем бо тохпар состав пару хеттен така огулели хиджар, окрдо бихе мирпяти да боллун, бартун ита бит, урахта тюрг мендик уле итан кемел хабит якхаб, он тон он особенно проект таратуре не уле хабит. Анны проект тарбалари? Блин бо это в студправком некоммерческая организация Волбута, Бухалка. Он был грантовый тохтепыт, проект Хруян, патриотический клуб Хорсун. Это тюнете грану был путь. Молодец. У нас всегда студентлер самай билеген оттон сайдар кемнере, үліға барылыргар тирағылар кемнере, үріқтерін көрді болады ол сылдары. Онын бұқа бұ Софья Куличкина ән ғалячия сердца ден олған түмсі күттілағы боларын тұран. Самай же билеген сайдар онны иннікеге тирақ олар кеміттен. Әтеген әтеду? Аха, үтекінен әтем әтемін. Бұ прегичинский отряд английский сала төртемдер арылыуда. Мен бәйім балағына 2016 сыллаққа бөпеді тіреке кербетем. Бейгіні салайын Илжа Сылжар Иванова Светлана Ивановны болар. Бейгі сайынғы Сылжар лағарғы жар оғыларғы курсы повышения квалификации табыт, волонтерствының жарықтаны бұд. Олады, кім бағалақ керер дой бетер бары теніне кері ағытту студенттар? Кім бағалақ керер? Наға чуға идетті керен сайдан тақар болақтыр еді. Бұл Антон Мия көхеллер, бігі болса енен, әл студенттар бұдыға отуттан таққа түмсі бар. Ды! Отуттан таққа түмсі, одеген бола оғылар бұл бігі үшел бәуігес тәқпет, күхін ярмарка, общественных объединенінден болыр. Үші тәйінен тоқ бар жа бігі ол студенттар бұдеті, әпітер мүдік педатерап болдың, студпровком болдың, вокал инструменттәрін ансамбыллар, студенческий театр. Бары қайысқаннан бейлерін білігіндер әлдір. Оғылар жоннан сабақ үстінтен хұбыттар алдар. Онтан жа ғылыстата бастар, басыват, хатайуын, хатайуын, дейін ол күйінген болар. Білігіндерге оғы бәйтін болар болар. Еті бігі саңымен үшігі өтті бүді не дейін. Білген тұрар. Еті өтті өтті дейін. Саңа қайысқа. Аға, сасқылана проектіні лүлігітті. Бігі қаз бідің мәрі бәйте проект. О студент бәйті тәбейін ұңыры. Бігі жүк үшке құрдық батыраты үншалай, бігі үншалай білеті ламырын мүттен, оларан қарок яқпысу. Бігі бәйбіт тұғалар бұд, оның тұғалар бұдан даже мен түші өдейін. Бәм халай ашы бұдан. Олышығы. Бұл студенттінік дегіттер болан тақсытығар методист, ұвиятчыр ола ұлған болықтақ, Надежда Валентиновна де бұл қайысқаға үліға тез қоғанын кепсеққа? Төбе, опсая колледж бұдығар 600-тен таққа студент бар, онтан 5 сүйе күніскі өттігір өрінер, 3 сүйе
катахтан. Манатаханан биге боллана бу өсүрүнөн бүлүү бөлөк улустардын педагогторуга, итечилерге, үрнечилерге үлетахмын үрдетер курстары, переподготовкалары ытабыт. Он 15 жылдан биге бу Калмыкиядагы Бос университеті күтті доғы орты өрсәмет әме үрді көріққа үйретебет. Білігінің тұрғынан сүйісетті онтан таққауға үйріне әджер. Олады кетіқтен күрдік болар, ұжы ешеғы үйріне әджер колледжіға. Білгі әйілге күрбе халға бастығы ұпыз әтті онтан таққа кейі бітер еқті. Дистанционна. Дистанционна үйріқті. Калмыкиядагы гос университетке туттарсан. Оннун дипломунаак таккар булактар. Өчөгүн эки дипломунаак булалар ду. Ондон эме болуп жатырбыз? Тахаман бейбит берет. Онтон болгонунан Калмыкиядагы гос университетибиз выше бирок берет. Саната чепчиги болуп биге жага алып төжөнүгөр баспататлыгы наа удобный наа шөйтө. Билен турур. Алып шөйтө. Чакчыдан дистанционный болор актан алып үйрөнүп кетер экен. Да, алып актан барды. Сизлани Григорьевна эге быйыл өстү тывага барыңыз педагогический экспедицияга олус куртулактык кутулактык хиджан келдигит. Итиндик аяндар часты болалар бу. Итиокүнүн. Отон биге буна хаш проект улак коллектив администрация барды өйүр проектке студенттер гылайы бу проектке улак үйрүнөн ылыналдар быйыл бесири бутун хыртты. Амма сан дөтерини биттен эме отон корсун жон бүгүнден индиятан сагалап. Калмыкия тиген колледж бу күндөрүн тан диен 16 августту диен. Онтан Санкт-Петербург, Москва кураттыргар онлайн режиминен жага сурок тебелемнеттен практика тыкты онна баран. Ага. Был рим был на бо Николай Григорьевич Чернышевский сюстаугонун белити көрсөтө бо Саратов коротко тиен кени музей сайбатыгар кампы сирдеренен олор бу сирдеренен баратын үйрөткөн музей кети сыясылыктан келбеп бит онда бо то Казанга тие Чебоксарга тие элбек событияларга онна кылана эдем бо Россияда научный конференция алдык докладтар тиен Россия коммуник трегер такирен келебит. Студенттер үлдери ду? Студенттер үлдери. Онда салаячтарын күтүлөлөрү. Онтон быйыл болгону бу 15 төгөлүн ыттар Геннадий Никандрович Волковатынын этнопедагогический конференцияга жакыттан келди. Ол үчүгө иди дууна биз алги кеп всех бит билген биге кылга рекламага токтубут. Ол кенеттен Чернышевский атынан Бүлүтэгай педагогический колледж Аймнилах үлетин туунан салги кеп всех бит бихени кытта бирге болуң. Икис түймөккө идилер кетин кол бокпут. Студенттер, Бүлүтэгай педагогический колледж өссө сонун саңа преподавательдери жана студенттери кирдилер. Анан же эфир битин Сергей Анистен көрүн олоруң бу түймөккө 32-06-16-32-11-16 номердактылып менен ыйтылыргытын тухайыкка түнчөп. Бу билигин мин тутан олорор кыгыл көмө салатуулаах улахан кубагым. Бу World Skills эдер профессионаллар регионалнагы сахаринеги кыйылагын Бүлүтэгай педколледжге анандан туттарылыбыт кубак болар. Бу кубакка кайтыра бүгүн биз студентке субучаска кийден келдилер. Марина Алексеевна Максимова, гуячы преподаватель этүкүнөн. Онда кини студентката бу кубак колледжге келерге бары кыгатын ууран жакчыдагыны бастыгын идетийбит, студион инникетин идетийбит учутал боларын керелебит. Надежда Алексеева биги дедроба. Надя. Эдер профессионаллар күрәк кыйлага болаган, анан же 90-тысты неге ханыбыт. Биге эфир битигер билген биге итачылар бит, күрөчүлөр бит, ыйтыйларын тухайыбы дроблорун. Итөкүнден. Истебит. Бу уйсалдан томолуштан, ягына урушланма керек. Истебит. Альбина, онно эфирге келбит. Петка лет. Мүлүтэгай коллективи, келени ар саңа жылынан агаддалдыбен. Үлөтүя экени багырыбы. Мақтанабыт. Яра, бо сразу вопрос кетеді. Бағалыста. Қауыз класстан ұлағыт, оны тойдағы үйретіғыд не. Оны стипендиялары төхі болары. Икіз вопросын болағына орта үйрек кетеді, оны үрдік үйрек. Олады оған қасыл үйрінеді.
Он не кинет хамер девять тем более. Вот бирон дуга, ха, урод билял тоны, сеттоны саларга, ах сигна, ним барбит мельтор, индиан курдовит полане, билин конкурс алусельбете. Он не минь ханих парбо ортанал юрек тахне камнан дурдети, идерушу таларга бу государствует тем правительствует теньшуе проектер, эмье смеем ктешара хати уйета. Самый хамис болан хас ханах патигеттит оннук, он не тахан нахай схаладитлебди, ити хамен тон билигин. Детсад Эльбитра, Викита, Нонолех, Тахта, Нондошко, Невирх, Техинг, Олох, Кюнбюн, Олох, Улахан, Спросба, Олох, Девилькиби, Олох, Кибит, Олох, Начальник Невирх, Техинг, Олох, Худа, Олохан, Конкурс, Полар, Бирмиста, Алта, Хетте, Ронкисер, Физкультурная деление, Ами, Олох, Кибит, Невирх, Техинг, деление, Табар. Усл, он бирс класс кандидат, он тон токсус класс кандидат, Усл. Он эти дюгерами, Тади. Индюгерах Аулана, видите, заучный форма нам бьет, дистанционный заучный форма нам бьет, индюгерах бьет прописок, он бьет договорную работу. Договор был на кинербиеха, уверенен неркетаранен, индюгерах Аулана. Стипендия от Тени? Стипендия там был онор. Бюджет стипендия того нам бьет, как Сиера Март Алексеев, кине Корсун, патриотической клуб Телена Волар, он на физкультурное отделение студена. Стипендия на Тенкевис, он там дяди Тилеры, Бул студенттер стипендиялары 2000 таттан үрдік болар. Үшуге ерін әтші кені? Үшуге ерін әтшілер кенлері өсірдік. Материальный помощь енден бар. Мен опсая қолу бұра 6000 құрдығыла бұн, оны сөретінгі бай. Олады біле оғылару стимулане. Мотивация дейм. Үшуге. Бияға етілер кенлер дыра боларым. Истебет үті өкіннен. Дыра ба? Бағалы стайыд. Оты теккен ол 0616, оты текке 11616, еген істебі дұраба. Алло, саңар әрі? Өссер еңкелергер көрді әбіт. Де, ұлан көрді қабу, пискультурна деленияға өріне әдер кеге, өссе патриотической клубка жарықтанар кеге. Бұқа келер ғыл патриотизм сылабелдерілі бітін өрі көрісті қап болам артқайдағы? Сылғы тұрыппұт. Біз, сағала тұрыппұт. Біз сылғы тұрыппұт, әдей патрисіске үйкеден жүрбі. Әдей тұл бәтірәнлерігер, оның әдей әрі күттілақтырігер. Біз бұйыны патрисіске клуб құрсын, қамандаға рақсамыд, бұның әдей бәтірәнлерге тиемет үлелі бет, көмәлі өбет. Мұз масы үлеті болады? Мұз масы, аға, терген оғырғырын. Масал ұрттуы дейін үлелі біт. Хөп, қайдақ түрелі біт кетін жекіп сеқ бітініне, біхе қабілеген, істеячілер біт қолбан олар, істе біт дұра боларың. Істе көріне? Дұра ба? Істе біт бағал стайытын. Симон Викторович, ұлақан ағанды, біхе біттін үйрақ өбітін Арадия таковы кэтэн истэн. Олысы өрдөтін бәйін бұлбад Витагапет колледж ұпысынега болабын. Олысы үшіге. Бүгін бұл павелиндіні халын оларын. Манна әлбәк ұсқуы дейтті дыра өтіпталлықтан. Самай әлбәк қадырларынан бейін қайтсия атса бұл бүліңі өйі бүйін осын бүліңінің Витагапет колледж болады. Сөпке деген. Оныттан бәйін бұл бәйін бұл бәйін бұл бәйін Бұл бұра айтарынан әрдәбін тәйдәрі өрәпет преподавателдер бар, оның өттен бар әйтігер тәген, төл болын демесе әрдәбін тәйдәрі. Олыс үшіге, еқамақтан әбіт.
Исрех петиттер? Какабас учуталларын, коллектив истен олабы, бабантон эннаган дан истеби болуқтақты. Алышу, эссе қалбана бұд? Үйте өкінден айгин истеби дыраба? Бағал стайыд? Мен, онты мен мақтау күрдіг атияқтан бағарабын. Үшуге истеби? Икки түйінші ағыз, тоғыз тұлларға мен Улахан күрігін білуіні верінен бітер біте. Кини билигин үшөй баатык дошколны бетер бите, кини билин үшөй баатык үлели хиддер, билигин оскола баситателіне завыштыр. Онан мин наха мақтанабын бу училищаға. Онна хилеме бир отта кыспын, онна үтарыбын белен нисі. Кини барыгытын мақтанам тұрен хейні бартын, кәлен хер ханға жылынан. Баппруум келбит оларга эн тоо манна келдиңден. Ыйдымын курук. Тоо бийин талдыңден. Аны теодиген итиндик эппет пар болачы. Ебе мехем ямага мерем миттере нахашуди канылла учут алым ыппыта инген. Окома булыбы мен сама үйдө халбыт бир эппетим манна кетем. Бир кыстаны ыппын. Мен бүлүп эт колдын жын битер дахпине кеги болорун. Әбәмін не дей біте. Ол кәнінді мен қанда баға бабық тақпын. Тоны бітәрдім ден, ола дипломын тұтан тұрған, ола иди тұтан анна. Пақа алас бұта онна. Олыс кәс келеға дей бол бұд. Ирақтан телефон келі бі, қай істе бі, үті өкінінен. Дараба бағалыс. Үті өкінінен. Дараба. Істе бі. Алло, дарабаларын. Дарабаларын, істе бі. Мен Светланы Григорьевна наға оны директоргар, директорға, пет училища коллективы гар, бағарабын Светланы Григорьевна наға, мен оған Иванова ирайызда, жылан қорапта барын. Білдедер манна, Григорьевна келінде. Бұл бұл, Светланы Григорьевна наға, үсірақтан. Я так агат мақтал бұн кердебін. Үшіге. Бағарабын барығытыя келен ел саңа жылып. Үтеуіне үшіге дейін ағылын енді. Яқамбей бе мақтанабы 90-тістігін тердей қа. Рахиттен келді. Же, эпипі күрдік бұ куба қағайттар бүгін бе студенттер келен олар. Студентка Надежда Алексеева, онна Мария Алексеевна Максимова. Кенені білемін әбіт преподаватель. Дена, қайда қытты бұққынай? Бұқа бұ әрдеттен еға манны көлекелерден әппеттірі болу. Ағыз роқтыры етігі болуын дискуссионы плашатқа қайда қатай? Атын бастандыл құтыла қатай, мен екі сылбын қыттыр боламын қайдары өрге құрды кәтем. Хылтын ғыла айыта ғыма өрдәне әрдеқмін бағарамын. Аты бұ меген бүтін колледж преподавателері бары. Хаяуттыра, бәлемнәрі, методиген бәлемнәрі әдем. Ол күнің бірін заданиялыра әрдеттен білі бәттір. Иде. Ол ұрақаны. Яғы жет оқ түбәсті бұл көйігі кешсергер. Ой. Сұрудағы туға әтей? Қасты түхімек бар әті. Виртуалны экскурсия әдем бар. Шетене художественной литературы. Режимный процесс, но день нағы олырғы детсақы барын ұйтаған. Урок ұйтағанды? Оқ күні бар ұйтын ұйтар құрды. Бір күн бар ұйтын. Бұқыттың ұлыған критерия ағын көйтаға болу әде. Мария Алексеевна, түйер білемнемек кетей бұл ворлдскесқа ұйттар кетігер? Атын, етіні соғытақ кейі организациятын көйбап болу әде. Маннук преподавательске састы. Колледж барыда. Олын негер олар конкурс ағылар. Колледж егер бәбітегер. Емен көрек болар. Көрек болар. Онна олары талан баран, олығылары баста кейместі ұлбыта оны білімне біт. Бұйыл үкке оны талбып біт, үкке оба бар біта. Онна Надя, Надя бұлырыны ме бар ғады біта. Бұйылы ме бар біта. Онны қоғылар қасты ғыл судиқтарын дөп әбіт. Бұйыл оны бұрабылы бұл біт. World Skills молодые профессионалы уже бәсіл. Үйтілер болды дей? Именно дошкольное образованияға бәсіл үйтір болып бұттар. Бұл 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 бұл
икки холонарат түгер. Икис месте болбып бұт, онны бұйыл бастықы месте ламы толық. Бұ көрдерер, сайдан ергетін, он әге көйігі жұлғырда қытын. Нәде бұй әйеға түгі берді бұ көйі, ағайық тылына? Өтті мотивация бер, біде идебін өсі күзге өбілән бердім деқым бағары бұн. Науч оталар бар ұлғандың мақтана бұн, кейінлері оқ тұявында местелесі. Бітер тақана қанда бар әққаны? Үлелі барам. Қанда барам? Үнкантрагадан земский педагог тенеті программа бар, де, оны ұлғыс интерегер кесті бітем. Оны январ 10-го қоғымы ебітте біттіреді, оны ұтықпын бағары бұн, деребіне ғақанда бітті. Ол үшіге. Де, оның қанды кемет өскола коллективы істебеті болуын, бігігіне. Бұ World Skills әдер профессионалдар көректерігер. Бүліутайағы педагогическе колледж студенткатам. Бұйыл үрегі мүтірер Надежда Алексеева, земский педагог тен үшігей бірайығынан, әмем үлі кейте болан, бастың жұзал боларға бәлем. Қанды өсколаға тиерін, жылғады бәйті көрдіруіға. Бұ күрдің кейеғі үшігей жылғаны берер кескелгүлілер пет колледж үртен туғынан реклама кәнеттен. Бігер адебіт, ағасы ферін салғығы табыт, көк әкраңа бұға қол болынан ұлыра бұд, онан бігіні кітті бір долғыңа, бір сетімге бар көрәтшілер бұд, бұ ғрани алмазаден үшкәйткен вымпелы кубағы көрер болықтақтыр. Бұ бүгін бігі студия бұтығар кәлбіт кубақтары үксілерім, бүліттәғі пет колледж культураға етеніне керек кетігер бастың чағылыққай үтіе көрдірілерін ең ұлбыт үлетін мәктеті болар. Оның бүгін бігі студия бұтығар бұ айылғыға жарықтынар, оғылары ме ұңғыран олары бұд, оның білсігінері бет бігі студия бұтығар Сарглана Сафронова келді, айылғы народнай коллектив солистката. Дараба. Здравствуйте. Бүліттәғі пет колледж керек кетігері болбаққа өсі спорт тағымығар чөл олығы өрі тұтылғаме бастың көрдірілердіғ. Оннағар Россия тағымығар спорт мастырын атын ұлбыт жоғынақтық сүппіт. Осколы ненәғі састағы оғыларым өретегі әдделене студентката Антонина Саникова студия бұтығар келді дырабы. Итені кенесі республикаға бұл қотығымыныңға бөреға рекордсменка болар. Онан рекордсмен әдер күйі пет колледж студенткатын 90-тыстығынан көрсетеді. Бігеға білген үйті керді ол кәнеттен күргіттер әйгені кітті көрсетеді бітін сағалы ұқпыд. Нұра боларым? Алло. Істебет? Үтіе күнінен. Үтіе күнінен. Бұл қуалаттан Афанасия әлде. Дараба Афанасия. Бұл мет колледж әт ол бұл білі училище тұғар мен де кенелерге кәлен әр саңа жылынан екейде істеріне ғаддалием әті. Мен әті бүліңі бардаққына жон сәрді көрер бәр, істер бәр, үддәғын көмілі әлілер, қостырын үйін әті үләді істерің үні ұластанлар, үддәғын меға көмілі әлілер бұ көрбәр істібәк кейем, кет кейе қам ерелер әттен мен үддәғын өрімін. Үддә Бұ кәләні әр сүйілбі ғылға үстөлелері көрілді сетігіне, өсті дағын үшуайды өлелән қамсан жоңға көмілі өрі көті ғырыттынар дейін. Бұны дұровай ғырыттынар, өрі көті ғырыттынар дейін. Мақтана бұд, ейхан, естірі ұқпатеттен. Мақтана бұд, бағы болын. Еңіме дұровай болын, кәләні әр саңа жылынан. Мен бұ айылғы народный коллективка 2016 сылтан үнкөлівін. Бәйім, мен ханық бар, меға айылғы үнкі үрі народный коллектива үнірек әлбәғі берді. Кенелер бар боланыр, мен бәйім тұс әттіттен сайынным. Ата айылғы боларынан бұқа националны культураны үрі тұтуға өлелергі болы, ә? Аха, тоқ. Айылғы именна біле кехеға сахабын, мен сахабын ден тоғы қайыр. Ген тұттуған атын өретер. Сири Сибири бардың керен келді бе? Гастролды құрдық бәрдің білейіндірі. Аха, тоққа күріқтірге, фестивалерге, сетігіл ақты күттен андай дұны бардың керен келді бе? Де, ол тоғыда бүгін бейгі студия бұтығар бұ. Радио бұд остолығар студияға бүгін бүлі пет колледжін айылғы народный ансамблын ұлыққан сетехиді. Коллектив, онына колледж сетехиді.
Бу битекси тихилеме декабрьга. Ага. Бу ахсыне ыйга беге Москва коракка барамыт, танцевание признание, он на танцевальный марафон ден күрәхтерге кыттан келемет гран-при хайтер болуп. Ты Россия гран-при нылардан дидикте. Үш фестивальга кытты буттыра. Үш гран-при кубогына деген битте. Итикые сүринет вакка дегенне кете. Сланы гер көрем на оны семе виктореш. Бу кө төмсүлек сумагулулак болан дек кайып то. Эге ханагат. Сами все. Бо илга коллектив атон ото чел бол на туритам мите. Мана мани ге турита ченен то юрагри народ то гати тюляку улехите. Ульяна Федоровна Кандакова, Евдокия Степановна Сергина. Тарибиттера иньга нэнджа боло ото чел тухара илга. Үрдэгэн сайдэн билигин те анды до тахамгар. Олок биллер бе кен тоттар бу коллектив манна 6-нчы хетте унча ога жарыктана. Ошо ке Сергина билген агикиге бар бу. Агикиге бар. Студенттердин жемие келен бу бе курда. Ха деч оно то айтылына майтахонова бияка билеле бите иннеген оттон итиге ха биллер көстөрөтү. Итлер кимнер осколдорун бу бе коллеж бу салаячылары билген коллабора салаячылар Томский Валерий Вячеславович онна Мирон ким Сахай Мироновна Варламова. Икки бөлөгүнөн үнкү Демана Таханер, все спорт, касетихи. Бегун бегеха был Россия мастера, Келен Олорор, Надежда Алексеева, Надя, Юрекун, у нас спорт, Дукайда, Антонин Джурели, Тутаганый, Тони Санникова. Бегула на Ассердал Сан-Артаньоринови, Ирина Аргадла, Антон Икенартан, Кихел Талу Джертанаут. Ола таде, хасыр деген была нырын бұл оде. Бүгін күмімін қайда қаттырана бұны еде. Әрдетінің была нырын. Күріқті хейін көмігер особенна. Әрді сессиялар, зачеттар бұы неген препаттар күтті көсетімен қайуын. Утары бараллар болдаға де, көмілі әлілер. Көмілі әлілер. Оттан же, бұ Россия мастерын атын кандидаты болдаға де. Қанда ең көміз кәбіккені, қанда бол бұ дейді күріқті хей? Мен хайригер болбута, бухас, чемпионат России, он хайриген команды тіркерен кирвипит, пет колледждан үсоу боламар бұд. Семенов Айсен, мен онны кем, Слепсова Люба, онны Чарусов Аян барыда, но баран сахасирер үші дикіті бұд, онны Мы говорим, день деньги на хасту керим кирер боллага. Дети нартану ю станы ин боллага. Мамуктаны. Без керимня. Дети без керимга баратыгар бастанын круп колледжин атын аты тахджергер биеваравыт. Бүгүз бета наран багай нехидо хангарат. А мен эмне деп бастан күйттен көрбөдүм. Тутунан дилене болбата. Десат. Дошкольный боллага. Дошкольный берех тегин иделях кыз. Ону бу Аспыдеби гордун бейті тупсаран мамықтанан? Қасты барықта кеті? Отут бейді баған республика әрекапсымен кәталы ба? Әрекапсымен кәталы ба? Чақчы даған екі кен тұттар. 90-ты стыға яқы болды. Де бұ келер патриотизм сылығар бұ кәйге бұ қорсын клубтар өссі санағытын чүчуян, өссі бәв одоғытын тардынан, үлелерге бұлан, бәу ләуқ бұлықта ақы, деті бітір әнірге көмілі әбітті едігін. Өссі? Өссі дағаны бұл байыны патриотизм клуб құрсын, әті армияға бар ек олаттарғанан айылды бұта. Бұл кенедері бігеге бәвіт жарықтан, бұл күйіс төттінен болдын. Бұл званиялары, армейскі званиялары үйретен, қайда қамырғы үйретен істіру бұл. Әтқан үттінен үйретен бұл сайындары бұл. Мартолата манна армияға жібіт олаттар тәріп біккет болаға дей? Бұл екі пенчі олатты ғаллаққа, Гранси Тошқаға құлыс болан кербет олаттар. Бұл студионлар бәліре, бұл мұнюстанлар бәліре тәріп біттірі. Гарачи Тошкаға жүбіт Петров аял дейін. Ол ветеран байық дейстіві ұжы ғыпусник, кені бәйті білеген үлдеде хинджар. Онтан бұл март болағына ұсыбескеге бұдывы ұлыспалай бұту. Онтан оғылар ғо армияға барылығы оғылар
Итанахаллар, кинилеми, тон такаяллар, унаханас, кенету, киндиен, тон... Вообще понятие, лапы бейбелли, но он латыр бейбелли, бенден жарктан, лапы то худдаушуи. Он натон бо... Парат кенген жарк пулат. Он бутым сюгаттан бихай колешка юрэдан улаттар баркетты. Холобра буде күрэннэг үлэ болдун, субботу нюк болдун. Каннолахан түрген тэрэхэм болла, дан жай корсуттар бастакыннан сюрэллэр. Аттын корсун болла. Ола аттын корсундар. Улаттар бары. Эти осколы олары кадер болулар. Эти бухорсы муты бар. Были хурақтан хурақтар ғанан. Были маны біленнер, интерегиян кереннер. Кытты халдар. Олыш чеге. Армия бараллар, онтан академ отпускаламан тәттүрі келеддер. Юрені келеддер ма. Олеген армия бараллар нені консультация ғуддук, білімдіні ғуддук бухорсыңа. Кен біле күт сүрбе ғырген, өй санат иллан тақар болуы. Он там был баранкельби того, баранкельби тувай, олох. Армия сколько там? А то не, эми я габил бедет тунки, но ты кунь Жеттен саргалана эн бу айылгы народна коллектив солистка тагын. Онтан юрака митерде кана каннулели барайканы, эти саңа проекттар барлар ди. Тегер баран юлелер учуталарга, арчка учутала, земский учутал. Эти вопроска коридон инене бихе кайты келле, укентен эн санаган стихпит. Үтө күнінен истебит эйген дыраба. Дырабларун. Дыраба. Дүлілу ғуны дәрекшет политикатың главны специалиге Татьяна Шодорова тейдем. Бастатат тұран бұ Дүлітяғай педагогическе колледж бәм үйерімек Петербит колледжім. Радияғы басты күйіріқтің етінден кәлін әр ханға жылынан ететік істіне кәмін бектерге ағарды күмілләді. Мақтан. Онна бұ ұлақан Дүлітяғай педагогическе колледж сутпрофкома, әте горячий сердца педатриат бұ Құрсынды ген военно-патриотическе клубтарын улахан кылаттырыгар барха мақталбын кердін тұрарамын әссі дағаны әтенге үрлігіқпеттен баға әрілләқпін. Ұнықсын мақтал. Жәжәкті... Эдәбітшетін тәбәп шөбәғі көлдерстен ол күлдік ұнық. Шөпкет әлдері. Офсайнан дағаны республика қалан көрдік қонық. Оны тебелген әрибеттерінен де көрдік қой. Үрігірі расалатығар, жалта расалатығы үлігіндер жон әге өпішніктар білеттір. Бұ көрдірір, чақчы Білімнен қадыры білімнен әйге ақыт аттана тұрар. Ұлыс бағылыға Сергей Николаевич бінді көрі. Бінді көрі бәмі. Қорапын бағылыға Нюргустан Владимир. Бұл бұпысниктар. Үті бар. Бұл бұпысниктар. Үті көрдірір чақчы дағаным бұл көлінеттен көлі аныға үссі үс сылынан сүз сағын білейтәрі олырыр. Бет колледж далағына құлетін. Жерен сарғылана, ән қанны үлелі бар ұққыны бұл проекттері төсіргетін. Мен болағына бәйім Бұлынскай районға бұрымын контракт баттамын үлілі бірақпын бағарамын. Бәм баға ханам, оны кәтіқтін үрдеттіқпін бағарамын. Тоғы тенді талдың қоту бұ? Қоту қайдағыра наға бірақпын бағарамын. Романтика. Жамала жас. Қотуттан сағаланар. Әтергәділім, қанық тағыны. Қоғын үлі. Қоғын үлі. Олы ғыстықтарыттан құттанма түшігей. Итінлік далағынақ үлі. Оныттын Арчика. Педагога әйтінне ме бірайы кірсияға. Салғы бігеде бүліта петколе жүретен туғынан рекламаға тұқты бұл кәнне кәпсет еқпет, бігені күтті бірге болуын. Радио Долгуныгар, көк экранға бүгін бігігі кен тұттар. Сақа әрін бір бастық үйреған күхата Бүлітәғі педагогический колледж студионнары теннем салаятчылары келен ұраллар, онын жағы етілер кетін бұты үмәққа. Әгі тұхайы қытын сөп, 32-00-16-16, 32-11-16-16. Оғылар әгіне бұ келен әр саңа жылынан бігігі тетігі стендік әғаддәлі бет, ахан әрір сылға әгі тәргедлі бұ кубактары Бігі көрді бітірі, әгісі тейелер кетін, чуабатчы, кенелер мәктелейлер дәнеті біт. Жеттон, бұ қолыр ұрслубияға түчігей болан, маңны құлыған тейелерге кәлергіп бұлы. Соне тұған алаққын. Бігі бұ өпсай бітігер 2-ші толсылла қарылығыда. Өсі тәстәғ благоустройында тас жағылары бұд. Ұслуи ұлырыр бұдығыр ұслуия барда бар, сұры сақтар бұдығыр читанлизі аллақ бұд, асастанар бұдығыр кухня лақ бұд. Онна қасексия айы дуыш туалет бар. Кей, толыр қатшылдыла. Аха. Қосторғы оланы екілі үсті болын алыр бұд. Оттымынның бар болатшы жүстуденің әйтжен құлы бұр бір күн
биле бени салайны күнеден эветер хатинник кайсыга тугулыгытлары бехе уллана студентлары салайар ол общежитие хигер буллана оглор баллар совет самоуправлениеден огытым сүйтүлөлөр кенлер буллана арас хабандах терехинне мероприятиялары ыталлар чүмөфтерич ити бука ого сколага баран учутал бытнан салайар үлөгөтөргөр тирек урара булу янханагар. Ага, то ну нук по хаз видео бета салайны тигер, эти бастадан туран самостоятельнес болла дио. Бахарны даганы бахы майги дөттүнөн олар самай хептау. Олар сүчүгө бэлери тинтен халайчы болан. Бэлин салайны аларга. Күлөт ки болаларга. Тирек урар. Бияга билген айтылары колбобу режиссер бут рахтан эрегилерден билдирер дура болорун. Дура бу? Истебит. Истебит дура бу? Бахалыста. Ага, саңарың бағалысты істебейді. Өте күнінден. Өте күнінден. Ота бұл телевизорға қысты оқа. Еге саңағыт келер? Беге еген істебейді бағалысты аңар ере? Өте күнінден. Үстудия алдыр ғашыларды. Дарабын. Дарабы. Бе, де кірген ұлаған масал бөтін терде құтын мұғары бұты ғолы таңтырны тұғы бар. Әнетірен әлігер сақарыс үлкәтін үйірі қалетін үтелі әулі әтігер мәселеп Григорий өрішка. Әй, әлі сүйкен. Бұл маңды күрдік сейтен әмметін қотырумын өрі аға. Мастарыздың кандидат бұл бұты бар. Мамықты бұл әйтігер үлкәға саңа рекордалықтау бұты бар. Бұл ақан сыраттан, үләттен тақсар ден. Бұл өйдейбіт. Күшпі семі бүліттен пет көлдешке керем, верақы керем баран әлбағы сетесті дейбіт. Онан мақталбытын ұлақан бұл верақы әтігер, салайатшыларығар, етір өртір өттірігер, бәйті өрінер, дұшқолына әділіне тәйі префератулер, чуалан курсы боды бар, Антония Спиридонана, мақталбытын тердебіт. Бағы баларын, әйеқеме мақталабыт, келен ер, саңа делгі. Саңа делгінан. Антонина өсі саңа рекордар олақ тұрғар бей бағыра бұд. Өсі қолбана бұд өте өкініне. Истебіт бағалыста өте өкіннен. Алло, саңа рәрі. Оты текін ұлу 616, оты текі 11-616, көен әрен кәлбәтің бұғылақ өссі, әрен бұру болан көріп. Әтің өссі бүйрет яқы қойап қолы бұру бұ, тоңе ұсқолаға қиджан ұлық дәгіттаматық кіз. Бұ төт сұлды хигаретті әресия тағызды. Осынан бұ Григорий Егорович Василия Фүрдәғыл, олда далағын ақтық үлелерімен оғы Россия нормадан толырдылар. Оңтан мастарын кандидатынды. Оңтан бұл республика кенетон атақ саны білді мен. Оның құлабыра деп еге. Қасы еді? Отырдекке. Отырдекке. Оңна Россия кені 12, оңна кене епіт олырдың 12 рекорд қайырын. Бас бұл өткірі қа пьедестал бабытан тұр келгөй өгі үш бұпышынық тұр. Тренер дабағында өлеті болады. Кене епіт олыры. Бұқа спорт залгы тулу чугай булуктах. Бу жахамы. Я бахам бам поспутан табендин. Самсамы да олох. Ол да булар ити. Көрдүрүлөр кит кайдактары. Уларда бага бар, аны түмсүй бар. Билеттен таккан. Ол сүчүгө. Истебит итүү күнүнөн. Багалыста саңарын истебит эгини. Дарабай фирге келдин хаңарере. Алло. Истебит. Арағы өпісніктер бұғылақ. Өпісніктер де төріп бүттерді бұғылақ. Төріп бүттер ерді өпісніктер бұғылақ. Қанда бір ерді бұғылақ. Мақтар бұл білдірерім. Оғым Соне Кулишкина. Дарас еті. Соне еті. Чырап чыттан ерді. Бие яқаме төріп бүкке яқа мақтана бұд. Соне бұл ұлыс әппетті. Мақтар бұл тердірім. Әте, мағын істебекі көрдік, олық мағын әптімді ұлалттар ойын тәнген. Әте, бұлынтан, чүрапчеттан, ұсалдантан, әте көрдік, бүтін әрі сөбілікі барда. Әрі тәне олым бар мұнистан ұлында, бұманда ғорнайттан, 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 ғорнайтт
Олар жүгүскай тан бүлүттен. Ол бадым аны котуттан эн бакпайлы буну. Котуттан биги бу кен туттабыт биги выпускниктар бут, тогон ага сиңин тогон сетте бир хан тогон достор баштыптан, хеттон би хеттон иккете по специальность билди. Ите талан ол бут специальность билди. Ите бийип самый улахан көддүрү. Бу бүтүн республикага. Аны деби оглор бут тыга барылды. Атан улус атан үйрөк тебеттен атана дейин бит биги оглор бут. Олох тө себен интеллигенцияда болады. Тө хебин учуталлара, баспататалдара, тө хебиге болох, тө хебтен кат бит жондоп тө хебиге үлелий төннөн. Би онун кен туттабыт. Бигими кен туттабыт. Бу коллежден тоодетакка бу Советский Союз героя журналист бу биге радиобытыгар, бу кагалере бу студияга үлелен аспыт Николай Алексеевич Кондаков эми эги выпускник кит болот. Кине олохондар гы билдиле журналист Нина Иннокентина Протопопова эми студентка. Бие кайтылар кирелер этөкүнүнен истебит, багалыста итин. Багалыста итин истебит. Дарабо дарам. Дарабо. Студия оларар, жоғын үтеманы мөлдеттары, сетихиле олағатынан. Хангара нехин? Саға қалан әрәр екі түйін үйбір үлінан. Әйгін әме? Ағаддал ебен. Мақта. Сәпчі мақтаны қайын. Қантын әрейдің барғын? Әбі қораптан. Туға тәрді әққіне? Тария Светланы көргөрегініні юбилейгінан. Оқс, білен жанна. Қайылыры. Олды сүшіге. Олды сүшіге. Долғытты күтті. Саға әбін үддінен ұтты қаралы олды. Дүгінгі дейлерге де ұта сториялақ болады. Оның қамы әп. Әбе, яқымақ. Музейгі дүлелейді бі. Учитал музей. Бұл наға жүгі дүлелей тұрар. Білігін ол музей ұлабиян учутал музейден. Музей учителі деген болып бұта. Оның ты білігін ол класстақ, бұстапышнан залдақ. Олар бәлі бұл ұқтырын кейін бұстап қалырлар. Учутал онына ұрқ. История ұрқтары. Ата да жүгі ебеті бітті. Музей учителі Учутал түмеледен. Сасқылана ән ғорнеттен ғыджаған дей. Ән жек әргенгер тіннік учутал еделек, учутал өріқтәк балдыры болар ай? Балдыры ға, әжейдәк, біндағаны, тоғысыбіне әжейдерімен бәқтір. Тоғы ән таланыл бүккені, бұ учутал едетін, оны тоғы бүліктәға пиет колледжке кәл бүккені? Бәм қырыдық біттен ола өре учутал болқымағар әдем. Тамам олеген мұллағына бұл бүліктәға пиет колледжке барден бәм класын руководителім хүбілі әбіті. Ол тағанында бұл учутал әжейім терден бір біті дек қағап, оны бұл бүліктәға пиет колледжке кәліп бітті олық кәмсен мәппін. Бәм хүбілі әтім аға, идебін хүбілі әтім, бәм алын кластыры білімне салаға өрнебін. Ол күрдік әсі бұстут профконге керемін, бәм Бу ханга бастыкы. Атын бу ханга көнүнөр ханга. Бу мала жеге, ханга кыланыр ага. Ханга алан. Үйлөр кайдага иш менен бүтүрүш. Атын бу сабы биги тебенем жандар бут студенттерге этеп битим кумдук 600 чага студенттен тон хамын тебенем жандар бут студ профком болар, бу хун болар. Айылғы қолымбыр болып, қолымбыр кендерге оғылып көрініп, педа тебәттір олығы үшіндің бейдің қолымбыр көрді өлдіп, оның хен бейіп, оға ғоттан өмінер болады. Оның хенлік бейес ұлыстар бұтын, яқында бейім үтімсүйлер бітін, поддержкалығы хатығы бұт, төәк ғалдарынан, өсі үшіндік поддержкалығы бұтын үппі қатшы бұт, оғағы тейбет, кейінлі сметалар олақан болып. Ол кәнбарын бұ наға үлелерге бағалақ, үйернерге бағалақ оғылыр. Бейінің әмен қолымыры бұ, бейі лидер, сыл бүттімігінен лидер оғылыр бұдже. Рекламнай бейі плакат тақ бұт үрделден, жоу плакатқа кирия тұғы көрәмі олақан рейтингі бай үргі болыр. Одан бұғылар олақ бұйылғы өрі қылына, үрделге кирия оғылыр Бәбіт әме бұ радиялар әпі күрдігі мерекламны бәбіт қалындар оңырды бұд. Оның жа бастың лидер студенттарға маңы тұттырар бұдың көңілді. World Skills қиылағар Надя Әйеха. Надя оны әғардағы жаңа жылынан терден көмес әлі жоңған әрге ағат. Кәлені әр саңыз ұнан жүгіз жаңыр бұн, доғыттыр бұн, бірге өрінер күргіттір бұн әғарды лекмін бағары бұн. Оның куратор бұн Антонина Спиридоновна. Бәрін қантан ғыджағын ай? Мен Бүлүйдер ебінеті мен. Бүлүйдер ебінеті, отчаға Бүлүйдерге бараларғар. Ағарда. Нәді болла, бүйнегер бұл пердік спресияға Алтайнеге ғатып аға баран олақ. Аға сұруқ берен, мастер-класс берен, тұва сколаларығар, детсаттырығар олақ история кейрен кәлбеті. Жамала жас. Өссі бұ студ профкомберседетелігер, Сасқыланы Спиридоноваға айыға бұ бігігі радия бұд. Қалындарын келен әрхылынан тұттыра бұд, онына баға ғанағын істек бұдың бағара бұд.
Мені мәттінің жаннар бар, бірге өрінер оғылар бар. Бұрадырға кәлінер аңа жылының етесінек әрділебін. Олыс жүгі, күргіттер бігі әйеқан, Надеждаға, онна бүгін бігі студия бітігер келен олырыр Сонечкаға. Онна бұ айылғы самай көқтөк сарғыланаға әйеқаға. Ме бұ кәлін ер сылқылындарын біліктебі Тонечкаға. Тоне дерекарсмен кігі кәлер сылғы баға ханағын. Дойдың жануғар, онна спорт салатығар. Дердекіміз. Саңа жылынан барлығытын ағартылебен. Бағарауын дұробен лақ болын, дұробені. Онна үліға тер, үріқ тер күтадын. Алы Мен бағары әмеді әтіріп біттір бәр, Чугас Джамор, тоқ бар преподавателлер бар, Валерий Вячеславовичка, Сахай Мироновнаға әме үрдіктен үрдіксі тейілері қағанды әджімен жаллағы дұрабай болын. Олыс шығы. Мен бағары әмеді әме Чугас Джамор, бір дойдылағы бар, колледж коллективығар әме әсі тейілі әқөлені бағары. Олыс шығы. Түміктүр тылғын бағауыста директор бұғытна сөйім кітіреш. Икелла там ещё моя традиция латвит, мы конверт тарапу, пока сбили студенты, потугер открывкидывают, будто ханга делал на нее. Он то был боял, хамою его сатан, мата он был туген то хамуча бастен, сака хеме на ради, а то нан нюе, хас били би тарап питер битер, бастатан тарап, колледж тарап питер гер, оголамен тарап питер гер, барда гер, келени хам санга делан, иди ди синик агад деливит коллектива дата. Онын үйелері түстір, кескілік әрігелер, бүлітағы бет колледж келер ғылғы өсі әмні лақтық үлейеға денірін әбет, үсілінен кене үрігідің білейін білетеға. Бұ үйерек қағытығар үйеренің көрсі қадері келен ер саңа жылынан.